Kali ini aku akan membuat konektor masker seperti ini. Ini aku udah buat dua warna. Ini dua warna, ungu sama toska. Bahan-bahannya adalah benang kenur. Kita akan membuat yang warna hitam putih. Kemudian ini peniti bohlam. Ini sebenarnya cara membuatnya sama dengan video sebelumnya, yang seperti ini ya, video sebelumnya. Cuma nanti kita akan membuat alurnya seperti ini, jadi baris-baris gitu. Caranya sama video sebelumnya. Mari kita gunting dulu ini benang kenurnya. Kita potong sepanjang 80 cm. 80 cm ya. Kemudian ini dia, kita biar terlihat jelas. Ini kita buat alurnya hitam putih. Jadi pertama warna hitam. Warna hitam kita masukkan ke benang kenur. Kemudian ini diratakan. Kemudian ini kita masukkan peniti bohlam seperti ini. Kemudian kita masukkan warna hitam. Dari yang kiri, yang kanan kita masukkan warna putih. Ini, kemudian warna putih lagi. Kita kunci ini ya, satu dari sisi sana, satu dari sisi sini. Kemudian kita tarik dua-duanya. Seperti ini. Kemudian yang kiri. Kemudian yang kirinya ini warna putih. Yang kanan warna hitam. Kemudian yang dikunci adalah warna hitam. Ini sebenarnya dibolak-balik, putih hitam, putih hitam, cuma karena biar nggak bingung kita ikutin alurnya aja. Kalau ini putih berarti sebelahnya putih. Kemudian ini kita masukkan yang sebelah kiri hitam. Sebelah kanan putih. Kemudian yang ini putih. Kita kunci lagi. Kita kunci. Tuh, jadi seperti ini ya. Mengikuti alurnya aja. Yang ini kemudian putih. Ini hitam. Kemudian yang dikunci hitam. Tuh, jadi seperti ini. Kita ikuti alurnya aja.
kemudian dikunci. Nih, mudah kan? Ya, kita lakukan terus sampai selesai. Sudah jadi ini seperti ini. Kemudian ini apa namanya, benang kenurnya ini dimasukkan ke sini, dipertemukan. Jadi dipertemukan, sisi sini ketemu sebelah sini. Terserah sisi sini mau ketemu sebelah sini atau sisi sini ketemu sebelah sini. Jadi kita pertemukan, kita masukkan ke lubang-lubang ini. Nah, seperti ini. Kita ikat 3 kali ikatan untuk memperkuat. Kita bisa pakai lem tembak, jadinya seperti ini. Jadi dia kuat karena dia akan ketarik-tarik. Kemudian ini kita masukkan peniti bohlamnya. Seperti ini. Kita gunting deh. Jadi masker konektor mutiara. Jangan lupa like and subscribe. Terima kasih.